BC 2020-24 Lok Sabha West Tripura by East Tripura ni le paigra kha tabu buskang jarawa haino hai bulai walai toklai no kare hohom dodom khebo musalayane kheba Tripuri Khorang ni tirini kok khi oboya harisekang kaisa sikon samangpli jengnai ne legrana tirini kok jengseya khoseka SC मुर्दाबाद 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 भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो एक गैर संवैधानिक एसपी और ओबीसी का है वो रिजर्वेशन को हम समाप्त कर देंगे। Bile Barat Hakotone Bisingo SC, ST, Tamo OBC no Osangbidanik Hane Abone Reservation Sabainani Bagi Chaito Witongo Tripuri Khorango Opte Kabangma Mangpli Evidence Rui Tonogui Samanitongo Piaba Baksa ke Patini Thui Busak Bising Habjak Roknke Tripuri Khorango no BJP ni Borok CPM ni Borok Mwthang ni Borok Apte Aiklai Busago Kalar Tongmani Bagi Buino Panose Kalar Ruise Wan Sungnai Bo Sini Tiprasa ni bisingo tongo sele pahari bangali hlemani bisingo bo apahari ni bising ni Tiprasa bai Tiprasa bising suda phano nung jamatia riang Tripura koloi rupini Tripura kok sake jamatia kok sake debroma kok sake rupini riang dal bidal khoroksabe khoroksana tola phunulai hur kok bujia Tripura kok sadi debroma kok sadi riang kok sadi bro kok sadi usui kok sadi opte ke single nglai tongoi tongkho Chini jotoni kok baino angno no hyphano no zagawo nw berongmai bo tongo nwng no opte khebo suinai tongo tangi opte ke Chini sur bai klai Chini word slai jago kaisa borong gunang jek balai kaham klaino kok Saka Chini Dopha by Dopha Bishing Keglai Manoti Kaisa Belai Kana Toko. Pari Abur Busakang Kanalai Nalagrane. Riang na Jomatia Joto Jati Sek Tale Domase Ke Chumpuno Debroma Koro Mayo Nke Jomatia Jememoko no Mayo Baleman Donai Kiavikia Balea Tuleake Jememoko Samuro Borole Katule Nepunia Mominke Yakya video can bono saya can Mumboye Abono Sancho Zole Balai Malak na Debroma na Jomatia na Alung na Mane Jememo Basa Abruno Palet Macroi Tune Brusi Numpu Brusi Jati Vele Tune Talet Mase Sayata Amtike Wale Maniroki Kaisa blog Rokano Delena Obo Hino Bangladesh ni Paimase Obo Chin Desnia Otoma Zagre Tam Jagre Amteroki Sini Tiprasarok Sungbebak no Sawimano Tiprasarok Habara Ako Buzura Kubui Sungbebak no Sawimano Chini Okarok Agini Simino Serairo Purungi Klang Tangmani Katal Jat Gurpai Jat Riang Jat Hri Klang Tangmani Bagai Tabuk Bo Khoroksabe Khoroksano Zolelai Eba Chengran Bisingo Khoroksabe Khoroksana Hinlai Tongo Tabuk Sung Dopha by Dopha Bising Keglai Mani Bising Tibro Sung Nugo Kabangma Blog Rogo Sung Nugo Borong Nangzik Samani Hai Klaino Tamchala Tamogre Blog ni Bising Tino Belai Keno Kuk Sitra Kok Samani Sung Kanao Nugo Henke Sung Chini Serai Khanai Busabutai Next Generation no Sung Tam Purungi Tongmani Kalai Khana Obon Sung Jepurphano Chini Bwkha Sung Dawi Tona Nango Aboni Bagai Thansa Hanai Bukhuk Bai Hanlai Mani Bai Siminia Bwkha Bai Bo Hanlai Ang Opteke Kok Saki Bwkha Nangana U Bwkrok Chini Bwkha Tongna Nango Jung Chini Busabutai no Obata Khaidi Obata Sogdi Tamni Bagai Purungba Tamni Bagai Hinke Segangni Simino Obopte Hai Mani Hamo Hamia Sung Sekang Bairano Purungo Opti Hai Klaino Chini Society no Purungtai Obo Chini Barino Khoroksa Khabara Bisingtei Tri Hortung Lai Hinlai Mani Salai Mani Le Lukurok Nao Nogo Henke Aboni Effect Chini Society wo Balai Keno Hamia Purungmang Purung Zagai Tongo Views Mana Bagai Dal Bidal no Nglayo Real Sogobo Sung Noguino Tongo Boini Dofa Angka Nizini Dofa Bo Ahino Nguino Tonglayo Kok Samani Ubo Kuno Limit Kire Opti Hai Khlaye Ani channel subscriber Bari Money Bai Ani views Bari Money Bai Nini Tam Lap Tongnai Nini generation no se Nung Hamia Purungmani subscriber se Nung Bari Rui Tongmani Kalayo Ukok no Sini Tiprasani blogger Sogo Bwkha ke Belai Keno Chao Masamangni Hamia Tong Phano Kabang Tumungno Kaham Tong Khanke Amasamangni Hamia Tonglaibo Kaham Ungui Thango Ukokno Sungbebak no Sawimano Apte Hai Klaino Tumungno Khoroksa Batai Lai Jeng Hamia Baglai Tong Khanke Kaham Masamangni Tonglai Phano se Abisingo Duljagi
hamyangi tango u kogrok no sung bebak no strai ke saimanai Bwkha dawi buskang ni jorarawo Thansa ki himkha hingke Tiprasa bai Tiprasa bukhuk bai siminia Bwkha bai bo Thansa ki himkha hingke se bafam thangjagar SC ST मुर्दाबाद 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 भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो एक गैर संवैधानिक एससी एसटी और ओबीसी का है वो रिजर्वेशन को हम समाप्त कर देंगे buskani jorarago dal bedal ni bisingte Tiprasa ni sakao kebing hayana kobono tongo hamyala maoke maichu susni chui thango mani kokrok tabuk Tiprasa ni bisingo kabangkuk lukurok no maichu susni chui solai no tongo te abono kubui bo hine wan suglai tongoi tongo chaba lama boro thangi thagi reino kebo sawimanya Thansa bukhuk bai siminia Bwkha bai segna nangnai arodi Khorang ni bagai tinini bagai ahino hai asudung sitang jotonono kibaya pharai Hambai jotonono